Az önce serum yedim. Okuldan makyajla gelip bir anda çok kötü oldum yani. Çok büyük bir salgın varmış bu arada. Buradaki bir şey söyledi. Bir tane hocanın 25 kişilik sınıftan 23 kişi gelmiyormuş. Çok büyük bir idrar yolu enfeksiyonu ve herhalde bir salgın varmış. Bilmiyorum tam olarak. Benim de tahlillerim gelmedi. Burada serum yerken video attım. Benim ismimi, benim sevgimi lütfen sorgulanmasın. Bir daha YouTube'da böyle Reels video falan attım. Kısa video attım. Orada siz burada yazanlarla konuştum. Neden? Sizi gerçekten seviyorum. Burayı çok seviyorum. Burayı. Lütfen kendinize dikkat edin. Pekmez, bitki çayı, bal tüketin bolca.